हाय एवरीवन, नमस्ते। आप सभी को कद्दू कवे फंसता में निलिबी सपो यूट्यूब चैनल हिन पेन कार्डम नंग पजर लो कार्डम लापेन नाले तुम पिनिया वीडियो लोंग ब्लोते ना तुम थंबनेल लापेन टाइटल के लांग पेस्ता में चीनी पो नाले तुम कैश मोनकी पुला सो एप्लीकेशन पेन कोसन से पैसा कमाई मा लासो वीडियो नाले तुम kecing pen kijut anlang blote nang litum stame la so game pen stame nang litum paisa earning pon longji tangte koson lo plo tangte video pangching chia prang la pen li channel long subscribe iklang blote subscribe no la pen bell icon stame bre no ke wang ilang ari stame ni li video ke teknologi phan tangte litum peder de pin pen a video le pangching lo na nili already nili screen record lo nang litum kecing pen kijut anlang lo la pen a app bang nang litum nili link description long provide pon lo nang tum hadap pen le download am seta me tangte litum pangching lo nang ilitum la cash monkey pu nang litum la so application ili open open that pen a philote nang tum stame mobile number chipinang po la pen OTP fill up nang po OTP fill up that pen a philotang nang litum Gmail account pen si login nang ji andote nalitum earning po long po tangte koson lo nalitum lason interface lang lo di lason interface lang etlo plotangte nalitum kecing si step 1 abang plotangte litum playtime long ni liberdam po ilitum playtime long berdam det pena filo plotangte ilitum ladak game bang ji nalitum dak game pen stame earning po long ji nalitum phan thek pon lo jo ni net abang slow o nalitum laso app jong se download lo plote litum lake nalitum 10 level an pali antlote nalitum 45 coins ke nangli receive pon long po lapen kapre ka game se tame nalitum dak kolom manang ning ke hanga game pat thu pon nang po dok pi kapre ka game nalitum lasi install nang po lapen khela nang po an ke nalitum laso coins abang ke chet habdam po tangte kodak se chet habdan jima alten pangching nang ini tum coins ke pang coins pulutang tel tum kodak pang se earning jima nili non coins balance ke 1k target lo jo 1k le adlo nili coins nal tum thek ponong po tangte nili withdraw option no berdet pena philota nili 1019 coins ke nili joma ponong lo 1019 coin pen pulote real paisa mate hokpe da paisa bang pulote 12 toka 74 nili lan earning ponong lo la penang tum redeem option nong dam plotang te nang tum la ke nili hala dak amount select nang po 3 toka ma 4 toka ma 5 toka ma ano te nang tum withdraw ponong ji lasi la pen nang tum earning app dolang la pen playtime nong berdet pa na philotang se ta me tum task ta me pa complete nang ji task pa complete bang le tum application download nang po application download de philote tum dak pal level ji nang tum 10 level 20 level lason pen se coins earning ponji nale tu ko an mage patu 100 to 1000 coins 1000 level an san tu ke pali lo blote nale tu receive ponong ji la ke 2000 3000 rason se receive ponong po la pen survey se tamel tum han daily survey nang piji 2 3 survey nang people aso survey yong se na tum 5 minute ang bong yong se pa complete tu blote ta coins long pon po lason se so application nal tum download lo prote daily tame ke only peta 200 300 nal tum kamai pon long po tang te pinya video ko lang si kang tonik lo video lang share lang prote like pinon comment pinon na pen subscribe tame pig tang te pinya video ko lang si kang tonik lo dumi thak me kardom